Saludos mi gente, parte de aquí del Boricua. Hoy es sábado y como el día está un poquito bueno, un poquito porque como que quiere llover, voy a cocinar, mira, del grill, del asador. Así que estoy esperando que la doña termine de cocinar unas mazorcas de maíz que tiene allí, haciendo unas papitas, y yo voy a hacer unos bistecs steak que van a quedar al día. Así que aquí esperando que la doña termine de cocinar eso para venir aquí a poner los bistecs y ponerlos fresquecitos, para poder comernos los fresquecitos, mi gente. Así que con esto dicho, vamos a empezar esto. ¿Quieren? Miami me lo confirmó. Gente de zona. Puerto Rico me lo regaló. Dominicana ya repitió. Y del Caribe somos tú y yo. Y somos la gozadera. Miami me lo confirmó. ¿Y qué me confirmó? Y el rojo con la bichuela. Ok, mi gente, vamos a empezar. Déjame enseñarle los dos bistecs que voy a hacer hoy. Tengo que levantarme y poner la cámara apuntando hacia el bistec para empezar a echarle el condimento, que es algo sencillo. El año pasado lo usé, es una tierra, como digo yo. Vamos para allá. Bueno, aquí están. Aquí están los dos bistecs, steak, como quieran llamarlo. Así que esto es lo que vamos a cocinar hoy. Unos buenos pedacitos de bistec. Bueno, aquí está el condimento que voy a usar. Y el nombre de este condimento es Montreal Steak. Buen condimento. Parece tierra. El año pasado lo usé en uno de los videos que cuando estaba cocinando. Pero da tremendo sabor a estos bistecs. Para los que están viendo el video, miren, yo me lavé las manos por si acaso. Ok. No se crean que no me las lavé. Y si no me las lavé, que se fastidie. Esto es para mí. Esto no es para vender. ¿Verdad? Se joda. Anyway. Miren cómo se pone por encimita así. Espero que no llueva porque estaba tronando. Ya el grill, el asador está ahí calentándose. ¿Ven cómo quedó? Un chulinaki. La palabra de hoy, chulinaki. Yo espero que no llueve, porque aunque ya está llovinando, ya están cayendo las gotitas. Pero mira para allá lo que hay allá arriba. Y a la madre. Miren para allá. Sigue por ir para abajo. Que se vaya. No llueva. Llévatelo, viento de agua. Llévatelo. Bueno, vamos a abrir el grill. Vamos a estar fueguito ahí ya. Tranquilito. Esperando el bistec. Vamos para allá. Lo vemos ahora. Mira cómo va a ser esto. Mira. Ahí está. Y aquí viene el otro. ¡Wow! Oh my God. Ustedes tienen que estar aquí para que puedan oler esto.
Ay, mi madre, esto huele buenísimo, buenísimo. Vamos a cerrarlo. Bueno, ahora a esperar a que se cocine eso y que quede bien tiernecito, jugoso. Salud. Está rica la condena. Que quede rico, jugoso para poder comerlo. Ok. Eso es lo que hay. Por lo menos la nube se fue. ¿Lo ves? Para allá va. Que se vaya. Que yo quiero cocinar. Óyeme, quedando al día. Mira cómo quema eso. Mira cómo lo quema. Mira. Cómo quema eso. Mira la doña. La doña llevando perros a... Ya tú sabes. Mira. Nada más entrega el celular. Mira Oreo. Adivinen por qué le llamamos Oreo. Oreo al perro. Adivinen por qué. Mira. La doña llevando perros a... Oreo, ¿qué tú haces? What you doing? Oreo. Bueno, mi gente, ya estos vistes están hechos. Miren esto. Miren esto. Como lo tiene el fuego, yo va. ¡Qué crimen! Hay que bajárselo ahí, bajarle el fuego ahí. Pero ya esto está hecho, mi gente. Ya esto está hecho. Así que voy a ponerlos ahora en el plato para ir allá arriba a preparar el platito. ¿Ok? Vamos para allá. Bueno, mi gente, se continúa el día precioso de hoy con una buena fogata. Mira eso, está encendida la contra ya. ¿Ah? ¿Qué ustedes creen? Esperando a la doña que venga, pero está encendida. Eso es lo más lindo que hay. Y antes, ya empezaron los fuegos artificiales. Lo más lindo que hay, mira para allá.
una buena fogata. El olor a madera quemándose. Y el cocote mío aquí atrás, Jehová, lo siento calentito. Pero ahora sí que se van los mosquitos para otro lado. Cuánto zancú hay. Qué chulería. Lo mejor que hay.